kɛn cieŋ kä Nathir. Ba lat ɛn ɣöö nyiee kɔ mi kui̱ kɛn ci kɛn ruac kɛ wuni. Ya, kua share ɛn video bɛ tekɛ nɛy ti bi ɛ liŋ ɛn ɛmɛni, please kua share. Nɛy ɛ tɔni la naŋ kɛn ŋɔak kä wut Jalap ɛmɔni. Wut Jalap ɛ raan amni kä ɛ tajer tëëkɛ kuak. La naŋ kɛ kuak kä jɛ. Ba jiɛ thilɛ riɛk nyiee kɔ ci kɛn ruac kɛ wuni mi kui̱ kɛn. Ci wut cɛ te piny ɛŋuan ɛmɔ la ɣöö tëëkɛ ŋa̱th kɛ nyal ba ciekdɛ. Ca jiɛ lip gua̱n mɔ gua̱n ɔ ben ba kuën ba bä lɛl kuën thilɛ riɛk. Ɛnɛ ruac kɛ jɛ nhɔk ɛ ji̱. Ɛn thilɛ ɛ ŋäc kä thilɛ maar thilɛ jɛ ŋäc thi̱n. Kä ram ci cieŋ ɛ Nathir Jalap ni mëëdan ca ti jiɛk ca kɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn. La kɛn nyier ɛ kual kɛn ka naŋ mi gɛ̈r kɛ kɛ. Ca nyier ti ŋuan kɛn cikɛ riar mɛn te ca gua̱thkiɛn ca kɛ ŋäc. Mëë ci gua̱a̱r mëë cɛ ben kɛ 1998. Kɛ pay rɛw. Ci gua̱a̱r cɛ ben kä Nathir cɛ nɛy ben guil kɔn ɛ maar. Kä thuɔ̱k puc mëë ci nɛy wä kä Nathir ci cär maar cikɛ wä gɔw määth. Luakä jɛ kɛ tin dee jɛ luäk kɛ kɛ kä jɛn bɔ cieŋ mi läätdɛ ɛlɔ̱ŋ. Ya, cɛ lat ɛ cɛ jɛ lat. Tëëkɛ kuën ti te thi̱n bɔ ti ci ma wut Jalap mɔ kärɔa. Te Gatdet Yak tëë thi̱n ɛ kuën, te wut mi cual i̱ Gɔw Bol Jak tëë thi̱n ɛ kuën. Kɛ wut Tɛt tëë thi̱n. Kɛ jɛn wut Jalap mɔ kɛ nɛy ti kɛn go̱o̱r kuën ɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱. Bat ɣän ta̱a̱ kɛ go̱o̱rä mi nhɔakä. Ala ɣän nyal kuɔ̱nɛ nɛy ti kɛ nɛy ti lanɛ ɣöö bikɛ kuɛɛn. Mëë ci gua̱a̱r ben ben ci Jalap cɛ guic kɛ kɔr juɔkä ci ba cɔl cɛ kɛn ka̱n cɔl. Ci Jalap cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Maafith ram ɛ kääp Nathir. Cɛ wä jiöön duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ nyam i̱ göörä kuënɛ ni kɛ 1997. Kä tëë nɛy ti la ruacɛ kɛ kɛ. Nɛy tɔ̱ni ca ŋä jiök i̱ nyal i̱ nhɔk i̱ ji̱. Duŋdɛ nyiee kɛ ci kɛn ruac kɛ wuni mi kui̱ kɛn. Ɛn tämɛ ci gua̱n nyal cɛ ben kä thilɛ mi la̱r kɛ. Ɣän göörä jɛ ba kuënä ba jɛ lɛl. Ca gua̱a̱r cɔl ɛ Maafith ci kɛ gua̱a̱r la ruac mi ciɛ ruac ɛmɔ ci gua̱a̱r jiɛ ɣän nɔmɔ ka̱n ɛ liŋ kä ji̱ dhuaarä. Ani bä lɛ kɔn loc kä kɛ bä kɛ wä thiec mi tekɛ kɛ ŋäc thi̱n. Bä ji̱ kulɛ luɔ̱ny mɛt thi̱n ɔ ci gua̱a̱r cɛ ben yɛ ruac kɛ maari maari jiɛ kua̱c luɔtdɛ. Cɛ rɔ nyɔk ɛ ruac kɛ ɣä cɛ jiɛ cɛ luɔtdɛ ŋäc gua̱a̱rdi̱n. Ɣän dee ni Jalap tɔ lo̱k ɛ ta̱a̱diɛn ni ɣän ta̱a̱ kɛ ti nyiirä rɛydiɛn kɛ ɣöö cɛn ka la̱r ɛ maalɛ. Ɛ wa mi cikɛ la̱r maalɛ tëë wä la kɛn a yi̱r tädiɛn i̱ bikɛ cu nhɔk. Kɛn cɛn ɛ go̱r ɣöö ba ŋä kuɛn ɛ Jalap nɔmɔ kɔ̱c ɛ luɔtdɛ. Mɛni mëë ci gua̱a̱r wä kä ji̱nä nɛ mɛ bi di̱t. Kɛ ɣöö mi ji̱ com ni kä Maafith bi di̱t. Ilɛ bi jiɛɛn kä Nathir bi loc kä Makal bi loc luny jɔk dɔ̱ŋ bɛ lɛ yio̱w. Mëë ci gua̱a̱r ta̱a̱dɛ guic wi̱c cɛ ŋa̱c ɛ puc ɛn ɣöö tëë nɛy ti la naŋ aŋɔak kä Jalap ɛmɔ tëë nɛy ti mat kɛ jɛ. Ci gua̱a̱r cɛ wä ban jiɛɛn bi kɔn jiɛɛn kɛ ciök bi kɔn kä Ulaŋ bi kɔn kulɛ wä kɔn kä Ulaŋ kɛ ɣöö mɔ kɔn kɔt kä Nathir ba nɛy diaal pen köt kɛ kui̱du. Ɛn Jalap bä cɛ design kɛ jɛn wäär ɛmɔ bä bɛ na dhil jak baŋä bä naŋ kɛ buɔ̱m. A dɔ̱ŋ la moc kɛ ciök nɛy ti la ŋuak kɛ cɛny tha̱a̱ŋ gua̱thni. Ɛn duŋ Jalap ɛmɔ bat jɛn thuɔ̱k ɛmɔ lat ɛ yɛ walɛ. Ci nɛy jiɛɛn kɔn ɛ gua̱a̱r. Ci nɛy jal kɛ ciök ci maar cɛ kɔn ɔ rɛɛk kɛ ɣöö rɛɛk Nathir ca göl piny. Tëëkɛ bam ni da̱a̱n diɔ̱k kärɔɔdiɛn ŋuandiɛn thok yiëër. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱p mi wäkɛ ji̱ bi kɔn wäkɛ rɛy decni. Ŋäc decni jɛ ɣöö ci jiɛɛn kiɛ ken jiɛɛn. Ci maar cɛ loth piny ni kɛ run waŋ cɛ kuakɛ cɛ kɛ naŋ raar. Kɛ thaa wäl cu nɛy ben jiɛɛn kɔn gua̱a̱r jɛn nɛy kɛ tet kɛ cië nɛy ti wäni nɛy rɛy cieŋ. So thilɛ ram mi ci nɛy ka̱p cuɔ̱ŋ bä. Cäŋ cɛ design di Jalap bä cɛ ŋa̱c bä ni ɣöö dɔ̱ŋ wäni nɛy jal baaŋ. Mɛni mëë ci nɛy jiɛɛn kɔn gua̱a̱r kɛ ciökä ci nɛy wä kä Ulaŋ. Kɛ ɛn wäär ɛmɔ ci dec ni lɔ ben cieŋ. Ca cieŋ thol kɛ li̱w görkɛ kä ka̱n jiäk kɛ kɛn. Mɛni mëë ci nɛ wä kɔt kä Ulaŋ, ci nɛ wä kä Makal kɔn gua̱a̱r. Nɔmɔ pay rɛw kɛ 1998. Tha̱a̱ kɛ run 11. Kɛ pay dhieec ci maar cɛ tekɛ juey ca ŋä nyɔk jiökni bä luny kä Nathir. Cä luny kä Nathir. Cä ben cieŋ la ɣöö dualä kä cieŋ maar bä la ɣöö dualä la ciɛ tëëk mi bi tuɔɔk. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ci Jalap cɛ wi̱cdɛ ri̱t bat ŋo̱o̱rɛ kɔɔrä. Mɛni mɛ la Kuoth a woc mi tëë mi bi tuɔɔk. Ci marä nyɔk jiökni bi wä rɛy Gaaguaŋ kɛ gua̱a̱rä gat nyal Gaaguaŋ cɛ ŋäc jiök bi wä kä tuth. Bi kɔn a nöŋ bɛl thi̱n. Cu maar cu ŋa gɔl kɛ jɔk wec. Kɛnɛ wä kɛ rɛy thuɔɔk Nathir. Cu nɛ wä kɛ jɔkɔ. Mɛni mëë yu nɛ wä raar kɛ bap wath wäär cu maar cu ŋa nam cu ŋa pälɛ la guɛcä ni kɔat. Cua wä. Kɛ jɛn wäärä mɔ ci jalap lɔ rɔɔdɛ lɔ nyɔk ɛ ben cieŋ. Cɛ ben cieŋ. Ɛ cuɔ̱ŋ jɔw cieŋ ɛ la go̱o̱r nyiet tëëk group dämä dɔ̱diɛn mëë cɛ tɔ̱w gäkɛ. Mɛni mëë cu maar cɛ ŋa̱c ɛ jɛn jalap ci ben ca jiök ŋu go̱o̱r mɔ cɛ wä ɣän go̱o̱r nyiet. Ɛ buar ɛ wä dee ben go̱o̱r kɛ nyär. Ca jiök ɛ wä kä nyal thilɛ jɛ cieŋ. Cɛ wä dee thil cäŋ ti jaa cäŋ. Mäni min ci maar cu wa kɛ wi̱i̱ cɔl ɛ gua̱a̱r lɛni kɛ wä te gua̱a̱r lɛni mac rɛ̈ɛ̈k ka̱n tëë wi̱ni mi ɛ dec kä ɛ raan thijun. Cu maar cu wa kɛ wi̱i̱ cɔl ɛ naar cuɛ yu jɔɔc ala tëëkɛ nɛy da̱ŋ dhieec ti kɔ̱ŋ ti jäl kɛ jɛ ti dec ni kɔ̱kiɛn cu kɛn cu ŋɔc bar kɛ rɔ̱diɛn. Cua kɛ wä tɔ̱w ɛ ram mi jiɛɛr raanda. Kɛ ɣöö ci gaat rɛ̈ɛ̈k cikɛ ben dɔ̱ŋ dee wut ɛmɔ dee ben käpɛ kɛn. From that time cuɔ cianɛ yuɔ̱c wi̱i̱ jäkɛ la cɛ lɛ gua̱a̱ni mɔɔr ɛn ɣöö bä lɛ cieŋ kä Nasir. Cu nɛy ɣöth kɔn ɔ maar, cu nɛy ɣöth kä dhuɔ̱ɔ̱rä diŋ kɛ tɔt. Ci nɛy ben ɣöth ɔ pay dhieec, ci nɛy ɣöth ci nhial kä thuŋ dɛm already, cu nɛy ɣöth kä dhuɔ̱ɔ̱rä diŋ, cu maar ɔ lät kɛ duel kɛ jɛn zaman ɛmɔ. Cuɛ yu tuɔɔk ɛn ɣöö maar jɛn bia wä rɛɛ kɛ tin dee ɣä go̱o̱rä ɛn gat cɛn kɛ dee lɔ ɣä go̱o̱r. Kɛ ɣöö däŋ bi jalap bɛ duun ɛmɔ go̱o̱rä lɛt ɛmɔ bɛ wä lɛl. Gua̱a̱th mɛn yua cu guic ɛn ɣöö there is no need ɛn ɣöö bä cieŋ like this. So ilɛ bä rɔ moc kɛ cieŋ bi wut ɛmɛ bɛ ŋa̱c ɣöö jɛ tekɛ cɔw. Bɛ kɔrä bɛ cu päl. Min tɔɔt ɣä go̱o̱r ɣöö latdɛ yɛ kɛ kui̱ kuendä. Cua te kɛ jɛn 1998 kɛ pay dhieec, pay bäkɛl, pay bärɔw, pay bädäk. Kuanɛ nyimaar cuali Nyajuɔk Tut Yuel, so go̱o̱r kɛ nɛy ɛ dholi ciɛ lɛm. Mɛni mëë cu nɛy ruac kɛ ciɛ gua̱a̱r lɛn cu nɛy latdɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ nɛy tɔ̱ni mi dɔ̱ŋ dee tekɛ maar mi dee na maar kɛ. Cuɛ latdɛ ni ɣöö ci thilɛ maar mi ti thi̱n. Yeah, mɛni mëë cä rɔɔdä kual kɛ jɛ 1998 kɛ pay bädäk kɛ go̱o̱r ɣöö bi wut ɛmɔ bɛ kɔrä bɛ päl bä tekɛ cieŋ. Cɛ ben tuɔɔk ɛn ɣöö ci ciɛ maar lo̱k kɛ dho̱o̱l ɛmɔ kɛn maar nɛy. Ca yaŋ näk kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö ba ŋä bak kɔn raŋ ɛmɔ. Cuɛ rɔ rɔ bä nyɔk riet cual a wä i̱ cua cɛ tuɔɔk ca dɛl näk bä kɛ ɣöö ba ŋä, ba nɛy da̱a̱k kɔn raŋ ɛmɔni. Lakin nɛy dee kɔ̱kiɛn i̱ wa kac i̱ ciɛ thuɔ̱k. And then cä duunä mi la nyal a lɛl i̱ bi wut i̱ biɛ tɛr cä lɛl. But cä cuuc ɛlɔ̱ŋ, cä struggle ɛlɔ̱ŋ. Cä jal kamni ti nanan ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ ti la dom i̱ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan näk. Cɛ tuɔɔk bä ɣöö ca ŋä yiɛn. Ca ŋä yiɛn kä thijin bä. Kä ca ŋä duec bä. From there cua tekɛ jiäk luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr thijin ɛmɔ kɛnɛ kɔr duecä. Cua jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ jiɛc na kä Makal dɔ̱ŋ ŋäc lɔwɛ. Bi wä kɛ rɛy nyaal, bi wä kä nyaal lik lik, bi lɛ wä jiɛn, bi lɛ wä kä, bi rɛy lɔɔkä nɔmɔ la jiɛl bi wä Ka̱a̱c Kui̱. Ka̱a̱c Kui̱ bä bi rɔ lɛ wä nyɔk jiɛn wä du Kiir bä, problem bä nak kɛ na thi̱n ɛ jäpɛ. Tɔrɔ cuakɛ jäl kɛ 1999. Kɛn kuän diaal ɛ kuäl a liŋ, liɛŋä today dɔ̱ŋ ba ŋä kuɛth i̱ ca i̱ kuɛn ŋak. To be honest, thilɛ wut mi ci ŋä kuɛn. Mi ci ɣɔk da̱ŋ wäl ci ɛ ka̱m gɔ̱a̱r. Nobody. Thilɛ wut mi ci ŋä kuɛn, mi ci ɣɔk da̱ŋ wäl. Cɛ kɛ ka̱m gɔ̱a̱r i̱ cɛ ŋä kuɛn. Thilɛ raan. Kä cɛ lɛ gok ciaŋ mi gɔaa mi cä jek. Te ni nɛɛni ti cä ben pɛn thi̱n ti ɛn kam ɛmɛ from 1999. A bäni kä 2019. Cä pɛn te ni ti jiäk, thilɛ ciaŋ mi gɔaa mi cä jek. A dɔ̱ŋ bi ciek bi lɔcdɛ ku tɛɛth ɛ bɛ ku nyuur, I didn't. Thilɛ ciaŋ mi gɔaa mi cä jek. Cä struggle kɛ tëk. Cä wä rɛy kä ti nyin ŋuan ti bɛc bɛc. Cä te rɛy jiɛth kä luaac. Cä te rɛy wi̱i̱kä kɛ lɔcdä. Dɔ̱ŋ kɛ 2017. Mi tëëkɛ nɛy di ciɛ guic cä rɔ math wal. Dɔ̱ŋ cändä dee te kɛɛl kɛ yɛ this time. Mɛ cä gaat kä cä kɛ ba̱ny piny kä cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci nyaadä la rɔɔda tämɛ duel gɔ̱rä cu lɔcdä cuɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. So thilɛ wut mi ci ŋä kuɛn. Dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy di ca Facebook ni kiɛn gɛr ci raa rɔɔdɛ lel fake certificate ni cä Nyapal cɛ kuɛn kɛ ɣɔk ti jɛn diɔ̱k. Ti diaal tɔ kɛ ka̱a̱cni. After wut ɛmɛ, mɛ mak ɛmɛ, mɛ ca pen ɛmɛ, ciɛ maari maar nɛy kɔn ɛ jɛ. Cua wut ɛmɛ cua ben jek dup. I don't even know background ɛ cɛn ɛ ŋäc. Kuɔcä background ɛ ram mi tɛdi. From jiɛn kä Koba kɛ 1999, which is 2000. A jɛn ba kuɛn rɛwdɛ ba jɛ ben nyɔk ɛn ɣöö ba ŋa lɛ kuɛn kɛ ɣöö ŋot ciɛ ma̱a̱ri gör kɛ ni ɣöö ba ŋa naŋ kä Makal. Kɛn cɛn a gör ba ŋa lɛ wä yiɛn kä thi̱ji̱n. Kä cɛn a gör ba ŋa lɛ wä nyɔk a duec. And then I have decided ɛn ɣöö bä rɔ nyɔk muɔc kɛ cieŋ mi rɔ̱diɛn kɛ ɣöö cieŋ mɛ cɛ buɔ̱m ca pen already. Ɛn wut ɛ nhɔakä mɛni. Mɛni mɛ cieŋ dɔ̱diɛn jɛ nyɔk tuɔ̱k cieŋ mɛ bɔ cɛ struggle thin along for 10 years run da̱ŋ wäl. Wanɛ jɛ ɔ derɛ kua̱c jɛn ciëndä. But kɛ kɔn nɛy ti gööl ti ci bä rum gua̱a̱th kɛl cieŋ kɔ kɛ very different. Thilɛ lat jɔ̱ɔ̱r mɔ bä lat along kɛ gua̱a̱th mi ta̱a̱ kɛ gaat thi̱n. But cä ciaŋ cä bɛcdɛ cä jek along. Cä ɣɔn bä wä bä ruac kɛ gua̱a̱r kɛ 2007 ɛn ɣöö dee dak officially. But cɛ nyän kɛn gua̱a̱r ɛ go̱o̱r ɔ bɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti nhɔk ɛmɛdan ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ŋä kuɛn ɛ kɛn kä ruacdɛ ka̱n ɛ liŋ. Cä nyin kä cä kɛ lɛl kɛ wi̱cdä. Kän gua̱a̱r kän ŋä luäk kɛ ɣöö bä da̱k. Mäni mëë bän nyɔk ɛ decide ni ɛ nyɔk. Bä rɔ nyɔk ɛ go̱r cieŋ mi dɔ̱diɛn running away from this problem. Cä rɔ wä nyɔk ɛ pɛn tätdɛ mi jiääk ɛ nyɔk. Lakin an la ta̱a̱ kɛ dhieel. Dhieel tha̱a̱ŋ gua̱n ɛ dee inöŋ riɛk. Kä dhieel tha̱a̱ŋ gua̱n dee inöŋ mi gɔaa. Kä baru kɛ rɔɔdu kä riɛk dee inöŋ mi jiääk kä tha̱a̱ŋ gua̱n dee inöŋ mi gɔaa. Mäni mëë kɛ 2015 ci gua̱a̱ ɛ dɔ̱ŋ ɛ ɣän ɛ lany rɔɔdä thi̱n cɛ wa gua̱a̱ problem ni wa accuse ni. Cä rɔɔdä nyɔk bar cä go̱o̱rä bä jiɛn bä wi̱ny mi dɔ̱diɛn kɛ bä gaat kä bä kɛ rɔm. Ala ɣän. Ca apply kɛ Canada, ca apply kɛ Australia. Mäni mëë ci ben pa̱a̱th ni duŋ Australia kɛ 2015. Ca ben a guamɛ kɛ 2015. Kua share kɛ bi ram dɔ̱diɛn bɛ wä jek. 2015 mëë baŋ guamɛ ni. Thilɛ ŋä cɔw mi dee ku la ram mɛ jɛn cɔw dee min ba ro̱l mɛ ɛn cɔw. Jɛ inɛn ala cä ku thil duɔ̱ɔ̱r, I have nothing. But cä wut ɛmɛ, wut ɛ jiäkä dee duɔ̱p kɛ 2000. Cä jiök ɛn ɔ bä jiɛn gaat kɛ ti̱ni kɛn diaal bakɛ gɔ̱r duel gɔ̱rä kɛ ciötdu. Kɛ wut ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ ɛm ta̱a̱ gaat da̱rä wut ti cɛ gaat cɛ kɛ jay ɔ cikɛ gaat kɛ. But bikɛ te duel gɔ̱rä kɛ ciötdu. And then I pretend cä rɔ moc kɛ riŋ kacä cä la̱th tetdä kɛ cä nɛ go̱r bä baŋä disturb. Mäni mëë cä ben ɛ guamɛ kä Australia. Mëë cä bä lɛ cä te Perth bä dee kä Melbourne. Cua jiɛn cua wä kä Alice Springs. Cä rɔɔdä wä la̱th lät. Ɛ jɛn ɛ cä wä lɛl cä rɔɔdä la̱th lät. Banɛ mɔ cɛ ŋä jakä wä cä thil ŋa̱th. Cä thil ŋa̱th kɛ wuni. Cä na cɛn kɛ ŋa̱th. Cä te struggle ŋa̱thɛ ni buɔ̱mdä, ŋa̱thɛ ni buɔ̱mdä, ŋa̱thɛ ni buɔ̱mdä. But kɛ 2019 cä buɔ̱mdä cä ben kueŋ piny. Cä buɔ̱mdä cä kueŋ piny, cä buɔ̱mdä cä ka̱m Kuoth. Cä pal cä la nhiam kɛ 2019. Cɛn bi jiɔkni yɛ ɛn nyɛ palä dɔ̱diɛn ɛn tämɛ. Bi ram mi guic bɛ guic ɛ la jɛn. Pärɛ ɣöö thilɛ ram mi rom ɛ tɛr bɔ. Nɛy diaal tëë dɔ̱ŋ ca ŋä lät kä ti jiäk ɛn kam ni ti̱ti̱. Thilɛ ram mi rom ɛ tɛr. Cä tɛɛrä kä diaal cä kɛ surrender, cä kɛ ka̱m Kuoth. Ram mi ciɛ nhɔk bi nɛy loc maarä, bi nɛy loc maarä. Ram mi ŋot mi jɛn i̱ tëëkɛ ti jiäk ti lätdä bä kɛ kui̱dä bä, that's fine. Bi rɔ jiɛk ram mi dɔ̱diɛn mi bia ko̱r ɛmɔ tɛɛr yɛn ɛ jɛ cɛ bia ɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ Kuoth tëëkɛ kɔn. Kuoth tëëkɛ kɛɛl kɛ kɔn. Kä Kuoth thilɛ ram mi lo̱kɛ. Mi tëëkɛ mi gɔaa mi ci nɛn kä raan kiɛ mi gɔaa mi ci nɛn mi tuɔɔk kä raan a lɔcdu ci jiäk. Nɔmɔ bɛ tuɔɔk kä ji̱ bä. Kä mi ci raan nɛn cu jɛ rɛy tɛɛkädɛ. Cu thokdu mat thi̱n. Biɛ naŋ la mi lɛŋ raan kɛ jɛ kiɛ mi dɔl raan kɛ jɛ. Derɛ tuɔɔk, derɛ rɔɔdɛ ri̱t ɛn nɔmɔ derɛ tuɔɔk kä ji̱ bä. Nɛy diaal in la kua na pin down la na yian kɛ kä piny. Whether kɛ ciɛ ta̱ni kiɛ kua na yian kä piny kɛ ciaŋ mi jiääk. Ala ɔ tëkdiɛn ci kɛ la̱th ni jɛ kä bikɛ tëk nɛɛni kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ ya̱r. Nɛy ti ciɛ nɛy ɛ tɔ̱ cäŋ gɔw raan, cäŋ gɔaa raan ɛ tämɛ. Bɛ te ni kɛ gua̱a̱th mi bi raan ciu jɛ rɛy tɛ̈kädɛ. Kä Kä nɛy diaal kɔn la lɔc.